Le temps d'un poème. J'adore les poèmes qui parlent de grandes vacances. Et du Père Noël. Il nous offre plein de jouets. Des jouets, du chocolat et... De la joie? Oui, ça rime. Père Noël, tu viens de loin. J'adore les jouets que tu me laisses sous le sapin. Oui, c'est pas mal. Une visite de Saint-Nicolas de Clément Moore. C'était la veille de Noël, et dans notre logis, tout le monde s'était endormi, même les souris. Devant la cheminée, les chaussettes étaient là, attendant l'arrivée du bon Saint-Nicolas. Les enfants étaient emmitouflés dans leur lit, et des bonbons sucrés dansaient dans leur esprit. Maman avait rangé son joli tablier, et je faisais comme elle des rêves enchantés. Quand j'entendis soudain un vacarme dehors, bondissant de mon lit, je m'élançai alors pour essayer de voir qui était sur le seuil et j'ouvris les volets pour jeter un coup d'œil. Là, sous mes yeux d'enfant, apparurent soudain un traîneau minuscule, 8 rennes et un lutin. Un vieux lutin jovial, si vif et plein d'entrain que je sus que c'était Saint-Nicolas enfin. Vite tornade, vite danseur, vite furie et fringant, eut comète, cupidon, eut tonnerre et éclair. Grimpez sur la maison, grimpez vite, il est temps. Et dans les airs, vite dans les airs. Et là, en un instant, j'entendis sur le toit le bruit de leurs sabots. Ils étaient là pour moi. J'avais à peine eu le temps de me retourner qu'il arrivait déjà par notre cheminée. Vêtu d'un grand manteau de fourrure pour la nuit, les vêtements couverts de cendres et de suie, il portait sur son dos des joujoux par dizaines, comme un vieux colporteur emporté par ses rennes. Tout rond et tout dodu, il riait aux éclats, et je ris moi aussi en l'apercevant là. Quand avec un clin d'œil il se tourna vers moi, je sus que je n'avais rien à craindre, ma foi. Et sans dire un seul mot, il se mit au travail, remplissant les chaussettes. Puis il se retourna et en mettant un doigt sur le côté du nez, il remonta soudain toute la cheminée. Sauta dans son traîneau, siffla son attelage, qui s'envola sitôt au-delà des nuages. Il était loin déjà quand j'entendis son cri. « Joyeux Noël à tous !»